Kab ntsab ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, tsis tau ntev loo lawm kuv tsis tau los tham lus rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb ntawm no. Li cas los xij ib tsoom Hmoob sawv daws, peb ib leeg nyob rau ib sab ntuj, thov kom peb tsev neeg Hmoob sawv daws tau txais txhua yam zoo kom yam phem yam tsis zoo peb muab tso nrog lub xyoo laus mus. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, peb ua tib zoo saib seb lub ntiaj teb no kuj tig ceev kawg nkaus li thiab. Nyuam qhuav ib pliag ntshis xwb twb dhau mus rau lub ob hlis ntuj lawm tiag ib tsoom Hmoob sawv daws, lub ob hlis ntuj xyoo 2022 lawm tiag. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, lub caij lub nyoog dhau lawm zuj zus lawm tiag. Ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yog ib tug hluas, kuv pom li no, peb haiv neeg Hmoob peb nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, thov kom peb haiv neeg Hmoob sib hlub, txoj kev xam khib, txoj kev tsis sib haum xeeb muab tso pov tseg mus. Tej niam tej txiv lawv dua toj lawm zuj zus tiag. Peb saib seb lub ntiaj teb no luag txoj kev vam meej, luag vam meej npaum li cas lawm, thiab txoj kev uas peb Hmoob coj ib tug ua ib tug lauj, ib tug ua ib tug thaus, ib tug pom qhov tseeb qhov meej, ib tug muab xov kom tus ntawd nruam sim mus. Tej no peb ua tsis yog lawm nawb ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom Hmoob sawv daws. Kuv ntseeg thiab cia siab lawm tias kuv los tham lus li no yeej muaj nej ib co ntxub ntxub kuv kawg nkaus, tab sis kuv tsis xav li cas. Kuv yog ib tug hluas hnub nyoog 20 tawm xyoo, kuv zoo siab kawg nkaus uas kuv yug los yog Hmoob tiam no. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nyob thoob plaws qab ntuj khwb no, tshwj xeeb yog cov ua niam ua txiv uas nej yog cov paub tab, nej yog cov uas paub txog peb Hmoob teej tug, nej yuav tsum tau muab coj los qhia rau peb cov me nyuam Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, including kuv ntag. Kuv kuj yog ib tug uas xav paub txog peb Hmoob lub neej hais tias peb niam peb txiv peb pog peb yawg ne lawv los li cas rau li cas los, thiab peb tej cag neeg uas tseem ceeb xws li yog txiv Yaj Soob Lwj los mus rau ob peb tug uas tseem ceeb uas tau nruam sim no ne yog vim li cas tiag, thiab yog vim li cas lawv thiaj li nruam sim. Tej no peb kuj kawm me ntsis me ntsis tab sis kuj tsis paub tseeb meej. Mas ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab ib qho ntxiv cov uas paub txog Muaj Kuab, cov paub txog peb tus Muaj Kuab txuj ci no los yuav tau los qhia rau peb cov me nyuam Hmoob kom sawv daws txawj. Leej twg paub txog peb li keeb kwm los yuav tau los qhia rau peb kom sawv daws txawj, kom sawv daws paub. Peb txhob muab zam rau nruab siab, ib hnub twg peb tuag peb muab nqa nrog peb mus tag. Tej xeeb leej xeeb ntxwv tsis paub, ua rau peb Hmoob lub neej plam ib theem rau ib theem thiab ib tsoom Hmoob sawv daws. Keeb tiam no twb yog 2022 lawm, kev txawj ntse ntiaj teb no muaj ntau, peb Hmoob hloov pauv lawm ntau. Peb muab piv hais tias xws li qhov kuv hais li ntawd yog vim li cas tiag? Ib tsoom Hmoob sawv daws nej ua tib zoo saib, xws li cov nyob rau Amelikas teb los lawv hu niam hu txiv twb tsis yog hu tias niam thiab txiv lawm, lawv twb hu mom thiab dad lawm xwb. Ho cov nyob ntuj qub qab, cov nyob Nyab Laj teb, nyob Thaib teb, nyob Nplog teb, nyob qhov twg los xij, sawv daws yeej hloov lus mus lawm ntau. Ib tsoom Hmoob sawv daws, tej no yog peb Hmoob yuav plam lawm tiag. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuv yug los ua Hmoob tiam no, kuv xav thov kom peb tsoom Hmoob sawv daws sib hlub. Kuv tham lus no kuj muaj ob peb leeg nej kuj sau ntawv rau kuv hais tias yuav kom Hmoob sib hlub mas tsis tau. Yeej yog li ntawd tiag, vim peb Hmoob tsis yog ib leeg xwb, thiab koj thiab kuv peb tsis xav ib yam. Tab sis kuv ntseeg hais tias yog peb sawv daws sib kho, sawv daws sib hlub, cov hluas sawv daws sawv los, sawv daws xyuas hais tias cov laus yav tag los lawm lawv coj li cas rau li cas peb thiaj li lub neej thiaj li tsis zoo. Peb yuav tau kho tej no, yuav tau hloov tej no, yuav tau los ua tej qhov kom zoo raws ntiaj teb, peb thiaj li yuav lub neej thiaj li yuav zoo rau yav tom ntej. Ib tsoom Hmoob sawv daws, ua neeg nyob rau tiam no yuav tsum yog yus teej yus tug thiaj yog qhov tseem ceeb. Ib tsoom Hmoob sawv daws, raws li kuv xam pom thiab kuv saib, peb tsoom Hmoob sawv daws, sawv daws tseem nyiam thiab tseem ntseeg luag tug ntau tshaj peb tug. Tab sis vim yog lub neej peb Hmoob tsis muaj teb muaj chaw, ces peb mus nyob lub teb chaws twg peb yuav tau kawm lub teb chaws ntawd lus, vim yog peb yuav khwv noj khwv haus raws lub teb chaws ntawd. Tab sis yus yuav tsum nco ntsoov hais tias txawm yus kawm luag teej luag tug los yuav tsum nco ntsoov hais tias yus yog haiv neeg, lwm haiv neeg, yus yog yus ib haiv neeg. Qhov no yog qhov tseem ceeb rau ntawm peb txoj kev ua neej ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no ib tsoom Hmoob sawv daws. Yug los Hmoob tiam no nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv xav kom peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws li qab ntuj khwb no sawv daws ras thiab xeev, es ib tug hlub ib tug, ib tug ca fwm ib tug, koj mloog kuv hais, kuv mloog koj hais, peb Hmoob lub neej yav tom ntej peb thiaj li yuav muaj neej nrog luag ua los yav tom ntej ib tsoom Hmoob sawv daws. Raws li keeb kwm peb haiv neeg Hmoob tshwm sim los rau hauv daim luaj puas ntawm no tau ntau caum txhiab xyoo. Yav ntuj thaum ub peb Hmoob yeej yog ib haiv neeg muaj teb muaj chaw tiag. Keeb kwm yeej qhia tau li ntawd, peb yeej nrog haiv neeg Suav no sib txig sib luag thiab tseem ua lwm tij lawm thiab. Tiam sis vim yog peb Hmoob txoj kev tsis sib hlub, ib tug ua ib tug laug ib tug thaum, koj xav kom koj muaj koob muaj npe tshaj lwm tus, thiab tsis tas li ntawd los peb muaj kev sib khib hais tias tsam nws tau ua tus loj kuv tau ua tus me, thiab peb vim yog peb Hmoob txom txom nyem peb muaj txoj kev ntshaw nyiaj ntshaw txiaj, peb thiaj li xum muab qhov nyiaj txiag no coj los tua peb tus neeg tuag lawm los xij, tsuas yog peb tau. Tab sis ib tsoom Hmoob sawv daws, koj nco ntsoov, thaum koj ua hauj lwm tiav ces koj kawg tuag no nawb mog ib tsoom Hmoob sawv daws. Mas peb ua neeg nyob tiam no yeej yog yus haiv neeg thiaj hlub yus xwb nawb mog ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Peb yuav tau tso tseg txoj kev phem kev tsis zoo no pov tseg, peb yuav tau los khaws txoj kev zoo no coj los coj los txhim kho peb haiv neeg Hmoob lub neej, kom peb haiv neeg Hmoob lub neej vam meej yav tom ntej. Ib tsoom Hmoob sawv daws, kuv kuj tu siab kawg nkaus thiab, twb los rau xyoo 2022 no lawm, peb saib lub ntiaj teb no luag tej tsiaj luag nyob tej tsev pua pob zeb lawm xwb, tiam sis peb tsev neeg Hmoob peb tig mus ntsia nyob rau sab Cob Tsib teb los yog Nyab Laj teb thiab Los Tsuas lossis yog Nplog thiab sab Phab Mab teb, peb cov kwv tij neej tsa Hmoob peb tseem nyob txom nyem kawg nkaus. Ib tsoom Hmoob sawv daws, sawv daws tseem nyob tej tsev nruab tsev vog nqeeb, txom nyem tshaj plaws, tsis muaj hluav taws xob si, tsis muaj xov tooj nrog luag si, tsis muaj xam nyas nrog luag si. Ib tsoom Hmoob sawv daws, qhov no yog qhov tu siab rau peb lub neej Hmoob. Tsim nyog peb haiv neeg Hmoob peb yuav tau los txhim kho, los thim xav txhim kho peb haiv neeg Hmoob lub neej, es kom peb Hmoob lub neej tsuas muaj vam meej ncoos kos lawm yav tom ntej xwb ib tsoom Hmoob sawv daws. Yug los Hmoob tiam no yuav tsum yog peb muaj neej xwb thiaj li yuav kho tau peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Es kuv tsis muaj koob muaj hmoo, tab sis kuv thov kom niam thiab txiv pog yeej yawg paj, niam nkauj hnub txiv nraug hli nyob saum lub ntuj tso kab tso kwm thiab pov puag peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Txawm peb mus nyob thoob yim meem teb no lawm los thov kom niam thiab txiv pog yeej yawg paj nkauj hnub nraug hli tso kab tso kwm peb haiv neeg Hmoob kom peb tau txais txhua yam zoo, es yam phem yam tsis zoo peb muab tso nrog lub xyoo laus mus, yam zoo peb muab siv nrog lub xyoo tshiab no, es kom peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub qab xwb no kom peb tau txais txhua yam zoo, es kom niam txiv pog yeej yawg paj lawv tso kwm thiab lawv rub peb haiv neeg Hmoob tes, seb ib hnub tom ntej peb haiv neeg Hmoob puas tig tau rov qab los nyob kom peb muaj neej muaj nom muaj tswv tswj kav peb haiv neeg li thaum ub huab tais txiv yawg lawv ua ntau caum txhiab xyoo dhau los lawm nawb mog ib tsoom Hmoob sawv daws. Es kuv los tham lus tsawg tsawg li no xwb. Thov kom peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no tau txais txhua yam zoo. Es ib tsoom Hmoob sawv daws, peb ua neeg nyob peb yuav tau siv yam zoo, yam tsis zoo peb muab tso nrog lub xyoo laus mus rau hnub coog li kawg, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom nawb mog ib tsoom Hmoob sawv daws. Es thov kom lub xyoo tshiab no kom qab tshiab los kom peb tau noj, daim zoo peb tau hnav, kom peb tau txais txhua yam zoo, kom peb tau txais txhua yam zoo, kom peb Hmoob muaj nom muaj tswv, muaj vaj tim huab tais rov qab los tswj kav peb haiv neeg Hmoob li yav tag los yav ntuj thaum ub teb thaum i nawb mog ib tsoom Hmoob sawv daws. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus ib tsoom Hmoob sawv daws. Kuv nco nej sawv daws kawg nkaus li thiab, tab sis vim peb ib leeg nyob ib lub teb chaws, ib leeg nyob ib sab ntuj, es peb sawv daws tsis txhob sib ntxeev siab, es sawv daws sib hlub, es peb haiv neeg Hmoob thiaj li muaj neej nrog luag ua lawm yav tom ntej nawb mog ib tsoom Hmoob sawv daws. Es kuv los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib dua. Thov kom niam thiab txiv pog yeej yawg paj niam nkauj hnub txiv nraug hli, tij laug Tsab, tij laug Xab, Vaj Leej Txi thiab txiv Yaj Soob Lwj tso kab tso kwm peb neeg Hmoob uas tsis paub qab hau nyob rau lub ntiaj teb no kom sawv daws tau txais txhua yam zoo. Es kawg no thov kom peb Hmoob tau txais txhua yam zoo. Neeg mog ntseeg hais tias yam zoo yuav los rau peb neeg Hmoob yav tom ntej no, kom peb neeg Hmoob ciaj vaj tim huab tais li yav ntuj thaum ub. Huab tais txiv yawg lawv neeg mog, peb mam sib ntsib dua rau lwm ki video tshiab. Noj qab nyob zoo ib tsoom Hmoob sawv daws, sib ntsib dua neeg mog.